Subscribe channel YouTube Bang Tile El Bagir Official. Oke, semoga berkah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penggemar dan para pencinta Bang Tile atau Bang Tile Lovers, jangan lupa, alhamdulillah sekarang telah launching channel YouTube terbaru, yaitu channelnya yang namanya New Bang Tile Lovers. Yeah, pokoknya jangan lupa para penggemar, para pencinta, simpatisan Bang Tile Lover untuk sama-sama terus ngikutin yang namanya channel New Bang Tile Lovers. Channel YouTube di situ ada tentang ilmu, wawasan, hiburan, dan ada budaya, macam-macam ada di situ semua. Insya Allah isinya bermanfaat semuanya. Amin ya robbal alamin. Dan jangan lupa di like terus, share terus, dan subscribe channel YouTube terbaru New Bang Tile Lovers. Ikutin, insya Allah manfaatnya banyak. Pokoknya jangan sampai lupa, ya enggak? Channel baru YouTube New Bang Tile Lovers. Pokoknya para pencinta jangan lupa. Oke, like tombol tanda loncengnya. Kita tutul di situ bunyi kleneng kleneng kleneng. Insya Allah notifikasinya macem-macem, dapat ilmu yang manfaat, konten-konten yang terbaik, dan konten-konten itu ada lucunya, ada seriusnya, ada sedihnya, dan macem-macem dah. Pokoknya ikut terus. Penasaran? Ikutin. Oke. Makasih semuanya yang sudah nge-share, yang sudah nge-like, yang sudah subscribe, dan juga yang sudah nonton. Mudah-mudahan manfaat buat kita semua. Dari saya, salam santuy, Bang Tile El Bahir Lovers, buat Tile Lovers. I love you full, everybody, full. Mantul, mantap betul. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.